Fy enw I ydy Cadi Iolen a dwi'n gweithio fel curadur yn amgueddfa lechi Cymru Llanberis. Gofynnwyd i mi ddewis un o'm hoff greiriau yn yr amgueddfa. Tasg anodd iawn gan fod miloedd o greiriau yn casgliad yr amgueddfa lechi, o greiriau bychan, megis slipiau cyflog a ffotograffau archif, i greiriau mawr sydd yn symud, megis ein olwyn ddŵr, neu iwna ein injan stem. Mae'n o'm hoff greiriau yn grair anferth, yn llawn o greiriau llai, sef rhif 3 fron haul. Rhes o 2 chwarelwyr a symudwyd carreg wrth garreg o Tanygrisiau ger Blaenau Ffestiniog i Lanberis ydy fron haul. Mae eleni yn flwyddyn bwysig gan ein bod yn dathlu carreg filltir yn hanes fron haul. Mae 1 mlynedd ar 20 wedi mynd heibio ers agor drysau fron haul yn ei lleoliad newydd yn yr amgueddfa lechi. Yn wreiddiol, lleolwyd fron haul ar fin y ffordd yn Tanygrisiau, yng Nghysgod y Graig. Mae'n debyg i'r tai gael ei hadeiladu tuag at ddiwedd y 1850au, gan mae yng nghyfrifiad 1861 ceir y cofnod cyntaf ohonynt. Bron i 100 o flynyddoedd yn ddiweddarach, oherwydd cyflwr gwael y tai, roedd yr rhes wedi ei chondemnio gan Gyngor Gwynedd ac roedd posibilrwydd y byddai'r cwbl yn cael ei dymchwel. Manteisiodd yr amgueddfa ar y cyfle i achub y tai, oedd mor nodweddiadol o'r tai teras cyfing sydd i'w gweld yn y broedd chwarelyddol. Symudwyd y cwbl fel jigsaw anferth, gyda'r holl gerrig, ffenestri a drysa wedi'i rhifo. Penderfynwyd dod drefnu fron haul i adlewyrchu 3 cyfnod a thair ardal fy'n hynod bwysig yn hanes y diwydiant lechi. 1861 yn Tanygrisiau, oes air y diwydiant lechi. 1911 ym Methesda, yng nghanol streic fawr chwarel Penrhyn, a 1969 yn Llanberis, y flwyddyn ceywyd chwarel Dinorwig. Mae fy hoff grair, rhif 3, wedi ddod drefnu i adlewyrchu bywyd yn Tanygrisiau, lleoliad gwreiddiol y tai, yn y flwyddyn 1861. Dyma oes air y diwydiant lechi pan y bu mewn lifiad mawr i'r cymunedau chwarelyddol. Cofnodion cyfrifiad 1861 ydy sail stori'r tu hwn, a dengys y cyfrifiad mae gŵr a gwraig William ac Ellen Williams oedd yn byw yma, ynghyd â brawd William a gŵr o'r enw Owen Hughes, lodger o Sir Gaernarfon. Chwarelwr yn hannu o draws fynydd oedd William, tra bod Ellen i'w wraig yn wreiddiol o Lambedr ger Harlech. Chwarelwyr hefyd oedd brawd William a'r lodger. Dyma esiampl berffaith o weithwyr yn symud o blwyfi amaethyddol i weithio mewn diwydiant oedd yn fudur, peryglus a chaled, ond oedd yn talu gwell cyflog na'r hyn a dalwyd yn y ffermydd cyfagos. Rhif 3 fron haul yw un o'm hoff greiriau, gan fod cerdded dros yr hiniog fel cerdded nôl mewn amser. Mae'r tŷ yn llawn mwg, gyda arogl a gwres y tân yn eich taro. Ar tân oedd calon y tŷ. Rhaid oedd cael tân bob dydd, hyd yn oed yn ystod dyddiau poeth yr haf, ar gyfer coginio, ar gyfer cnesu dŵr i lanhau, golchi dillad a molchi. Rhaid oedd cael tân ar gyfer goleuo, ac wrth gwrs ar gyfer gwresogi. Wrth glistfeinio, clywir sŵn pendil y cloc yn taro. Dyma sŵn sydd wedi cynnig cysur i sawl un dros y blynyddoedd. Wrth o drefnu'r tŷ, llwyddiwyd i gael cloc o ardal Tanygrisiau. Gwneithurwr y cloc yma oedd David Hughes Ffestiniog, ac mae'n dyddio o'r 1840au. Pob hyn a hyn, mae'r cloc yn mynd i amgueddfa Werin Cymru yn Sain Fagan am gyfnod o orffwys. Tra yno, mae mecanwaith y cloc yn cael gofal arbennig gan gadwraethydd amgueddfa Cymru. Ar yr olwg gyntaf, efallai chi gredu fod hwn yn aelwyd lawd. Ond wrth edrych yn fanylach, do'n amlwg nad ydy hyn yn wir. Mae digon o fwyd ar y bwrdd sydd yn awgrymu fod y teulu yn byw yn weddol gyfforddus. Ar y silfben tân mae yna ornaments, crochenwaith Staffordshire megis y ci a'r ffigyrin o wr a gwraig. Dyma ddangos bod gan y chwarelwyr rhywfaint o arian dros ben i wario a wneud eu cartref yn ddiniadol. Hefyd ar y silfben tân mae yna biwro bychan wedi gerfio o lechen. Roedd y chwarelwyr yn ymfalchio yn ei gallu i drin a thrafod llechi, ac yn ystod ei oriau hamdden prin bydden yn mynd ati i gynhyrchu nifer o eitemau hardd a defnyddiol ar gyfer y cartref ac ar gyfer cystadlaethau ac eisteddfodau lleol a chenedlaethol.
Do drefnyn mwyaf y tŷ yw'r ddresel. Byddai dresel fel yma yn cael ei throsglwyddo o un genhedlaeth i'r llall, a hawdd i'w dychmygu dresel fel hon yn cael ei symud o ffermdy i aelwyd newydd yn y trefi a'r pentrefi chwarelyddol. Wrth chwilio am ddodrefn i'r tai, penderfynwyd symud dresel o gasgliad am geddfa werin Cymru sy'n Fagan. Daeth y ddresel yma yn wreiddiol i gasgliad yr amgueddfa werin o Lambedr. Cyd-ddigwyddiad gan fod Elen Williams, un o drigolion cyntaf y tŷ, hefyd yn hannu Lambedr. Tŷ bychan yw rhif 3 Fron Hael, gyda un ystafell law grisiau ac un ystafell i fyny'r grisiau. Os gofiwch, dengys cyfrifiad 1861 bod 4 oedolion yn byw yn y tŷ. Ble roedd pawb yn cysgu tybed? Peth cyffredin iawn oedd gweld teuluoedd yn byw ar bennau gilydd. Gwelwn wely gwneud ar y llawr a charthen fel partisiwn ar draws yr ystafell i roi ychydig o breifatrwydd i'r trigolion. Mae gan un o'r carthenni sydd yn cael ei arddangos ar y gwely gysylltiad uniongyrchol gyda Tanygrisiau hefyd, gan fod y garthen wedi'i wneud yn melyn moelwyn Tanygrisiau. Wrth reswm, doedd dim ystafell molchi yn y tŷ yma, ond doedd dim hyd yn oed tŷ bach yn yr ardd gefn. Ac mae'n debyg fod diffyg systemau carffosiaeth, diffyg dŵr yfed glân a gorboblogi mewn tai fel Fron Hael wedi arwain at broblem iechyd yn ardal Ffestiniog. Yn ystod y 1860au, cafodd pobl yr ardal eu taro gan glwy Stiniog, teiffod yn ôl bob tebyg. Roedd y sefyllfa mor ddrwg nes i'r awdurdodau yn Llundain, yr umeddig, Dr Buchanan, i Stiniog ym 1864 i wneud adroddiad ar y sefyllfa. Ffurfid bwrdd lleol Ffestiniog ym 1879 i geisio ymdrin â'r broblem. Wel, fel curadur, mae dewis hoff grair yn dasg anodd, gan bod miloedd o greiriau yn ein casgliad. Dwi'n sicr y byddai sawl un ohonoch wedi disgwyl i mi ddewis rhywbeth bychan a fyddai'n ffitio mewn blwch ar ddangos fel hoff grair. Ond rhaid cofio mae creiriau ydy tai Fron Hael, yn union rhyw fath a darn o grochenwaith neu ddarlun. Ac yn sicr i mi, un o'm hoff greiriau yw'r rhif 3 Fron Hael.